ke la a je, a be duuriŋ ne de, ali la jee la maafaŋ la ɲiŋ politiki ɲaa a be siyaariŋ jee baa. Bari ŋa a je le, n ko m be kumandi le i la too ɲiŋ, i la Meet the Youth too ɲiŋ meŋ ye a ke ɲiŋ last time. Ndeysaan, n ko m be kumandi le, bari bituŋ wo niŋ nte faŋ bisiyo le si keta kiliŋ, m maŋ a ke noo fo i ye a conclude waatoo meŋ na. Aji, bari bituŋ n naata a je le, i ye Meet the Youth too ke le, bituŋ m maŋ a loŋ, i ye muŋ kontaani kuulu le soto a kono, biriŋ i ye yaayoolu ke. Aniŋ moolu ye muŋ koleyaa daalu le fo i la too ɲiŋ fanaŋ kono, Gambia kono, comme aniŋ disappointment mansakundaa la karoo la. Baraka baake, Big Joe. Thank you. Ali fanaŋ be dookuu ɲimmaa meŋ na jee, komeŋ waati wo waati meŋ ŋa a loŋ ɲaameŋ doroŋ, niŋ i ye a je ntelu be a ke kaŋ, moolu be a moyi kaŋ, moolu be a je kaŋ, ate le ye a tinna. Ali la kata kuwolu, m be ali tentu la ali kaŋ, m be a jayi la ali kaŋ baake, baake, m be a fo la ali ye dookuu ali buloo baake. Kaatu hani saayiŋ meŋ be dasariŋ jee wo le mu waati wo waati n ka meŋ fo le mu information o ti. Moo doolu ka a miira ko balaŋo le be jee, bari niŋ moo physically, moo meŋ be muruŋo la, niŋ i ye moolu lamoyi, i ye i moyi diyaamu to, i ka a loŋ ne ko hani saayiŋ kibaaroo be dasariŋ ne. So ali la dookuwo, hani saayiŋ ali si doo lafa ali buloo kaŋ. Puru bankoo diŋolu bee, kibaaroo i si a tooɲaa maa soto i buloo kono la, a kana ke kibaaroo kara kiliŋo ti. Kara kiliŋ na moyiroo, a ka mantooroo laa bankoo kaŋ. And comme meŋ ye a loŋ misinformation wo le ka siyaa, aniŋ disinformation wo, niŋ wolu siyaata doroŋ, bankoo walla society be ka taa filoolu kono la, i be ka taa diboolu kono la, i be ka tara dinkoolu kono la. So, hani saayiŋ, Gambia jaŋ, a si moolu jamaa kabakuyaa niŋ i ko, na moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be rural community kono la, aniŋ saateeriŋolu kono la, two third of them, i bee be dinka baa le kono la, kaatu i ka meŋ soto wo le mu disinformation aniŋ misinformation. I ka ɲiŋ ne soto. I buka kuwo soto meŋ ye a loŋ ko wo le mu meŋ be dendiŋ kuwolu la, ko ɲanta ka ke ɲaameŋ na tooɲaa maa i buka wo soto. So, hani saayiŋ doroŋ, media ali a kata baake, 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 ali ye dookuu ali buloo ma. Ali ye moolu fanaŋ encourage fanaŋ. Misinformation, moolu ye wo landi kara la kaatu a ka mantooroo laa society bee le kaŋ. Ŋa information soto meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la a tooɲaa maa ti. Tooɲaa maa ti. With fact. Yeah. So, meŋ be dendiŋ i ye ɲininkaaroo meŋ ke, comme ŋa muŋ ne soto sewo kuwo. As far as nte I am concerned, m be kafoo meŋ ɲaato kaŋ, wo le mu keta fondinkelu ti. N na murumuruŋo ɲiŋ jee, despite ko moolu laata patiyo kaŋ, moolu na murumuroo ye a tinna moo jamaa ye a decide ka naa ka laa patiyo kaŋ, doolu ye a declare, doolu duŋ, they want to work in silos to ensure that i be meŋ ke noo la i ye a ke janniŋ time o ye sii, i be maa i be a declare time o meŋ na. Ɲiŋ siwo be soto noo ɲaa wo ɲaa pour lafankaŋo UDP kaŋ, bari m maŋ sewo. M maŋ sewo at all, at all, m maŋ sewo, because muŋ ne ye a tinna m maŋ sewo, politikoo, a ɲanta ka ke nafaŋ ne ti, ka society nafaa, ka moo bee nafaa, generally. Politikoo maŋ ɲaŋ na ka ke kuŋ kiliŋ na nafaa ti. Bari niŋ i murumuruta, i ka a tara fondinkelu la baluwo be mantoora baa, ŋataŋ baa a bulu kono la. So, moo moo ye a loŋ ko yeloo le bota ke baluwo kono la, niŋ i finta i ye fondinkelu meet. I ye musoolu bee ɲooyaa, diyaamu te, i ye i lamoyi niŋ hakkiloo la, i ye i lamoyi ko, i ye mararoo suutee le, mararoo ka taa ɲaameŋ na, mararoo ɲanta ka meŋ nafaa moolu la baluu ɲaa to. Niŋ moo meŋ ye suuteeroo kono doroŋ, bii Gambia moo te jee meŋ ye a loŋ ko i si a fo noo, i be sewo la bankoo la taaɲaa la. So, ŋa meŋ je n na murumuroo kono, wo le mu jikilatewo ti bankoo la karoo la, mansakundaa la karoo la, jikilatewo be jee, fondinkelu be desperate le. Be jikilatee baa kono la, anduŋ musoolu fanaŋ the same thing be wolu kono la. So, bankoo la, a la miskinoo la level la, ordinary citizenolu, miskinoolu, fuhaaroolu mennu ye a loŋ ko i buloo buka i koo beŋ, taamala maŋ tara i buloo kono la bii, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wolu be mantoora baa le kono la, i la luŋ wo luŋ baluwo taamante ɲaa la. So, obviously, general, niŋ i naata a jiibee, Big Joe, nte ka meŋ je daal, n jikilateeta le, anduŋ m maŋ sewo, sewo ɲiŋ maŋ daŋ ɲiŋ na, ko politikoo la karoo la, komi moolu ka ɲaameŋ na, lafaaroo keta UDP, fo ŋa sewo la hani. Hani UDP si lafaa ɲaa wo ɲaa, bari niŋ bankoo taa ka bankoo taaɲaa be banku diŋolu mantoora kaŋ. So, therefore, nte duŋ be patiyo kaŋ meŋ keta UDP, wolu lafita ka bankoo diŋolu le ɲaafita. Bari i maŋ tara mansakundaa kono la pour ka wo ke noo. A ka munta ko doroŋ nte la sewo wo ɲanta ka dasa le. So, m maŋ tara seworiŋ at all. A ka munta ko mansakundaa be jii mondoo le, a be jii mondoo le dii kaŋ banku diŋolu la daali. So, niŋ wo bota jee to, ok. Biriŋ i ye wo yaayoo ke, hoto ko, banku diŋ ka muŋ ne complain ite ye, because ŋa a loŋ ne fanaŋ, i be tara complain le ye la doroŋ, i be tara la koleyaa kuu doo le be laariŋ i kaŋ, meŋ ye a loŋ ko mansa ye a expect ko ɲiŋ mansa be wo bondi la i kaŋ ne, wo a ye promise le, i maŋ i la promise, i dalita wo la ka promise wo ɲiŋ fail. Promise and fail le mu i ti. So, m maŋ a loŋ i ka muŋ complain siifaalu le ke i la, niŋ a danta bataa la karoo la, aniŋ deemaaroolu la karoo la, aniŋ kuu koteŋ. Muŋ ne ye manke jee la? Kuu saba, kuu saba, n na murumuroo kono la, moolu ka meŋ complain baake, baake, baake. Kuu foloo, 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 foloo. Wo le mu biriŋ n finta doroŋ, moolu ye m bentu meŋ na, wo le mu ko haji. Ali si a loŋ ko ɲinaŋ, senelaalu ɲinaŋ maa, mennu ye tiyoo sene, Adama Barrow la mansakundaa, a ye n bula ŋa tankoo le kono la. A la mansakundaa ɲiŋ ko i be tiyoo saŋ na le, bari tiyoo ɲiŋ maŋ tara saŋ kaŋ, n be a noto kaŋ ne. I ye ɲiŋ kumboo baake baake le, i ye ɲiŋ yitandi baake baake, i ye a yitandi, kono tiyoo maŋ tara saŋ kaŋ, a be noto kaŋ ne. At the time, biriŋ n be finti kaŋ waatoo meŋ, kuroo maŋ tara soto ke buloo kono. Fulanjaŋo meŋ ti, wo le meŋ ti ko, i ko tiyoo ɲiŋ niŋ i ye a waafi fanaŋ, mansakundaa, i ka sekoolu to, niŋ i ye a laa basikiloo kaŋ, i ka kilo 3 le kuntu bootoo bootoo la. So faali dunoo ka ke bootoo fula ti, i ka wo le kuntu jee, ka a kuntu tiyoo ɲiŋ kono la, niŋ i be joo la doroŋ, i ka ɲiŋ mankendi i la joo kono la le. Maanaa niŋ i la tiyoo ɲanta ka 2600 le bondi, i be a kuntu la le, a ye naa, like, 2300 niŋ feŋ, walla 2400 dalasi. So i ka kilo 3 le kuntu bootoo bootoo kono la. So faali dunoo i ka meŋ kuntu jee, like, a ka taa 400 walla 300 niŋ feŋ, i ka wo kuntu bula moo meŋ na tiyoo kono la, niŋ ŋa understand. So, wo kamma, so, niŋ i ye a jiibee, mansakundaa ye doo fanaŋ meŋ fo, wo le meŋ ti ko, fuhareyaa baa le be laariŋ bankoo, itelu kaŋ ko waatoolu kaatu koleyaa kuu baa le laata i kaŋ, i ko labaŋo la faŋ, a keta i teema i niŋ waafirilaa doolu teema, maanaa bitiki katiŋolu doolu teema, kambembaliyaa ti, aniŋ jutunayaa ti, siiɲoolu kono la. Kaatu niŋ ite maŋ taamalaa soto, fo i si taa dontoroo le ke bitikoo kono la. So, wo bitikoo, a ye a tinna doolu juloo lafaata i kaŋ wo bitikoolu kono la. Hani le ka finti faŋ society faŋ kono la, a keta mantoora baa le ti. Muŋ ne ye wo fanaŋ saabu, wo le mu dookuu sotobaliyaa ti, wo le mu opportunity sotobaliyaa ti. Taamalaalu meŋ fanaŋ, wolu fanaŋ ye jamaa jamaa ye complain ko, wo tumoo itelu la taamalaalu niŋ i ye euro 100 kii i ye jaŋ, i ka meŋ soto noo jee bii, wo euro 100 ɲiŋ, a buka wo nafaa noo itelu la, niŋ i la moolu ye a, i diŋolu walla i kotomaalu ye a kii puru i la koridaa faŋ depansoolu. Aduŋ itelu jikoo bee be wo taamalaalu le. So, wo fanaŋ mu ŋataŋ baa le ti meŋ ye a loŋ ko moolu ye wo fanaŋ fo. A keta ko dalasoo la barakantayaa, wo ye mantooroo laa n na marisee kaŋ. Aniŋ koteke bagaasoolu la daa koleyaa, wo fanaŋ ye mantooroo baa laa kaŋ, moolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu lemu fuwaaroolu ti, buloo buka i kuwolu beŋ. Niŋ wo bota jee, Big Joe, dookuu sotobaliyaa fondinkeelu la karoo la, ŋatankoo meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ ka fo a keta ko n na fondinkeelu be finti kaŋ ka taa jisiloolu taa, aniŋ deesaa doolu, puru ka taa baluu kuu ɲimmaa ɲini. Wo fanaŋ ye moo jamaa le, moolu naata le, moolu ka diyaamu ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko i la faamiloolu, i niyo tuta wo to, wo doo fanaŋ la faamili be wo to kono la, bari i maŋ i la faamili la suutee soto, alihaaloo meŋ ye a loŋ ko be laariŋ, wo fanaŋ suu i maŋ a loŋ noo, biriŋ i fintita i faŋ aniŋ bii teema. So, a wo bee meŋ ŋa a suu i ka a fo wo le meŋ ko meŋ jikilatewo meŋ ye a loŋ ko fondinkeelu ye a soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Mansakundaa la karoo la, i maŋ tara dookuwo meŋ dii ke la, dookuu opportunity maŋ tara create kaŋ. A tinna fondinkee keme kemoolu be finti kaŋ puru ka taa baluu kuu ɲimmaa ɲini banta bankoolu to. So, ɲiŋ aniŋ a ɲoŋ jamaa jamaa, laahidoo minnu ye a loŋ ko presidentoo a ye wolu le taa itelu ye, te faya ye, wo laahidoolu, i maŋ wolu je, i doolu i ko yo, presidentoo ye kuraŋo laahidoolu taa i ko 2023, 2022, i be kuraŋo soto la saatoo kono la le, wolu itelu maŋ a je. I doolu ko, biriŋ i be campaign o député karte fayoo, aniŋ chairman karte fayoo, i ye laahidoo niŋ siloolu le laa, bari itelu maŋ wo siloo fanaŋ je noo aniŋ bii teema. So, doolu ko i ye boholoolu siŋ i la saatoo kono la, bari boholoo ɲinnu, i ye dinka kenseŋo le siŋ, pipe faŋo meŋ pipe ti i maŋ a jinda kono la, i maŋ tanki naati jee, i maŋ feŋ feŋ je jee. So, ɲiŋ niŋ jamaa jamaa jamaa, moolu ka ɲiŋ ne kumboo, biriŋ m be too kaŋ waatoo meŋ, mansakundaa, a ye nene le ka jii mondoo duŋ i buloo kono, bari i baluu niŋ i baluu ɲaa, feŋ maŋ faliŋ jee, a duŋ koleyaa wo le be laa ke kaŋ instead of sooneeyaa. A ka munta ko, kodoo te baraka noo la niŋ president maŋ baraka. Ɲiŋ ne mu kuwo kuŋo ti. Taamanseeroo be daamiŋ wo le mu president barakantaŋ le be n bulu, wo le ye a tinna kodi barakantaŋ fanaŋ be n na bankoo kaŋ biyo meŋ to bii. So, Aji, i ye ɲiŋ too meŋ bee ke, alhamdulillahi, i ye la koleyaa, bankoo la koleyaa kuwolu fo le. I nimisata le, why i ye ɲiŋ Barrow tambindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa a miira i be nimisariŋ, i ka wo fo i ye le fanaŋ, ka a fo ntelu nimisata le, why ŋa karte fayi a ye. Moo jamaa le ye wo fo, surtout n na boloŋ kono la. So, biriŋ i bota wolu to maa fanaŋ, i naata duŋ komboo kono waatoo meŋ na, wolu fanaŋ ye muŋ ne fo i ye i la koleyaa daalu kono, musoolu wo kewolu ye muŋ ne fo i ye? Aniŋ n na chairmanoolu, why Barrow be n na chairmanoolu bayindi kaŋ? Why? Muŋ ne mu problème o ti? Jealousness le mu baŋ, a be jealousy la baŋ fo a maŋ lafi komboo le yiriwa baŋ, fo muŋ ne mu baŋ? I ye a loŋ, president o niŋ a maŋ kalamuta, a ka munta ko bankoo le ka mantoora. Barrow maŋ kalamuta le, because muŋ ne ye a tinna moolu be a meŋ suki be dadaa kaŋ, ke tembendi ko rek. Yes, n naata a je ko, a si ke noo ɲiŋ ye i lamoyi n na wo diyaamoolu la, wo le ye a tinna i fele ɲiŋ siloo tara kaŋ puru ka a maintenance. N maŋ naa feŋ fo i ye. So, bari motoo meŋ be looriŋ jee, ŋa motoo ɲiŋ na, ŋa a la namba taa, ŋa date ɲiŋ jiibee, it was on the 12th December 2023. So, n ko, aha, n ko baasi te jee. Bon, siloo naata la already fo, anyway, everything, so, grader maŋ tara jee, i ye bee koo jee, feŋ feŋ maŋ tara jee. So, why the graders are back there again? Wo le koto they saw something. So, and then part of it, it could be my that video. So, n naata a fo n faŋ ɲe ko I'm monitoring. So, biriŋ n naata muru siloo ɲiŋ kaŋ, ŋa a tara koteke, i ye dulaa ɲiŋ meŋ taa, i ye a maintenance, grader ɲiŋ tambita jee le, i maŋ tara jee saayiŋ de. So, dulaalu meŋ ye a loŋ ko ŋa jelu le video, i ye jelu bee sukkiŋ sukkiŋ. Bari sukkiroo ɲiŋ fanaŋ, there is no quality. So, i continue ka taa dulaa ɲiŋ fanaŋ taa, ŋa a tara jee fanaŋ, December 12. I ye a dadaa wo le. Aniŋ bii teema, n ko niŋ i ye video jiibee, i be a loŋ na ko, siloo meŋ ye a loŋ ko wolu dadaata December 12, aniŋ bii teema. And a maŋ ke komi i maŋ i baŋ a la de, i ye i bandi wo la le, i tambita wo la le, ko already, i tambita ɲiŋ na le, i tambita wo la le completely, i ye i bandi wo la le, i ye i bandi wo la le completely. So, niŋ i naata a jiibee ko, ɲiŋ siloo ɲiŋ, even kari fula, a te tambi la koteke, siloo be dinkandiŋo soto la koteke. N naata a maŋ fo a ɲiŋ ko de, n batu, amma n be ɲiŋ video la ko, ŋa a sele koteke. Because i be ntelu la kodoo use kaŋ. Ntelu la naamu kodoo, i be ntelu le use kaŋ. Bari i be n na kodoo use kaŋ in a way ko, ɲiŋ millionoo bee be dépense kaŋ. Bari hani mansakundaa koteŋ naata koteke, fo wolu sayiŋ ka ɲiŋ siloo dadaa la koteke. So what is the essence of building roads? A si tara, bantara, they are not durable. I te mee noo la. So n naata a je ko that is a waste of taxpayers' money. So I have to video it, puru ŋa president attention naa, because nte, niŋ n taata, n te a meet noo la, niŋ n ŋa Saka Barrow meet, n te a meet noo la. But niŋ ŋa video ɲiŋ ke, est-ce que a si wo je? So let me make the video because nte ŋa a loŋ ko, hani a si ɲiŋ siloolu bee dadaa, ka i bee ke muŋ ne ti, diamond le ti. One day he must leave. But niŋ a be bo la jee, a maŋ ɲaŋ na ka bo jee doroŋ, somebody also, another president will come to come and repeat the same road. Kadi mansakundaa koteŋ naata, wo mansakundaa ye tambi ka taa dulaa, bari i maŋ ɲaŋ na ka dulaa sayiŋ ka dadaa, dulaa meŋ ye a loŋ bankoo diŋolu la kodoo bondi already ka a dadaa. So niŋ wo dadaa already, a ɲanta quality soto la le. So I feel ko it is not going to be fair on taxpayers, niŋ a tara nte be n deyi kaŋ ɲiŋ na. So I have to say it, regardless of what. So for the president to know that a la dookuulaalu, kodoo meŋ, millionoo meŋ ye a loŋ ko doolu taa ka naamu julaalu bulu la, a maŋ tara moolu nafaa kaŋ as far as quality work is concerned. So bii le mu ŋa video, around 12 p.m. today, bii around midi maafaŋo ŋa video. But siloo ɲiŋ dadaata le from the 12th December 2023, i ye a tara koteke, ka a dadaa koteke, but dadaaroo ɲiŋ, there's no quality in it, and a lot of millions are invested in it. So I would like people to ask Barrow, ɲiŋ contract ɲiŋ, million jelu dunta jee, puru a ye a fo bankoo diŋo si a je, for accountability purpose, moolu si a loŋ noo na bankoo la naamu kodoo, a be taa kaŋ miŋ to. Aji, a baraka baake, waŋ kiliŋ, ɲininkaari kiliŋ ne tuta n bulu, Aji. Aji, fo ite fanaŋ, i be looriŋ i nooma le waŋ puru ka taa i waafi State House o kono ba? Baa saayiŋ waafuroolu be State House o kono. Kayi niŋ i ye moo fula saba soto doroŋ, i ye a kafu i la moo kotoolu ma doroŋ, i ye i yuru yuru, i ye i bulandi motoo kono, i ye taa i waafi State House o to. Aji, fo i fanaŋ ye moolu nene funtita ite fanaŋ kaŋ ne baŋ ka a fo i ye ko, naa i join UDP, naa i join NPP, kodi te UDP. Waayee le be ntelu la baŋ, ntelu la kafoo. Fo i nene wo ke la baŋ, aniŋ moto. Niŋ i ko nene, wo keta le kiliŋ te fula te, if I could recall, I think a taata fo siiɲaa fula, siiɲaa saba, wolu keniŋ ta le. And then I think I've reported those ones. Bari Aji, janniŋ i ye continue, bari ŋa a miira ɲiŋ le ko UDP nkoolu te ke la ti, UDP nkoolu maŋ baraka, i maŋ lafi bankoo la. Muŋ ne ye a ke i be UDP nkoolu nooma, i ye taa kafu i ma? Aniŋ moo 450,000 i ye wo le gaɲe ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Fo Haji ɲoŋ, hold on, hold on, hold on. Fo Haji ɲoŋ maŋ soto 450,000 people wolu kono. Fo Haji ɲoŋ te jee baŋ? N lafita la ka naa la ka wo le fo i ye. I ye a loŋ, to win election is one thing. But for people to vote for you is another thing. Ɲiŋ kuu fuloo ɲiŋ, fo ŋa ɲiŋ ne differentiate. Karte fayoo, Barrow ye wo le win. Bari a maŋ ke karte fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka moo kontaanindi ka i seewondi. Gaɲoo la, gaɲoo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka i seewondi ka i kontaanindi, Barrow maŋ wo soto. So Barrow ye karte fayoo meŋ win, ate le niŋ Ala dammaa ye a loŋ a ye a win ɲaameŋ, aniŋ Ala dammaa le ye wo loŋ. Aniŋ a la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le daabulata a kono. Bari n si i la maanandi, wo le ye a tinna nte buka lafi ka Gambia diŋolu jalayi, n buka Gambia diŋ jalayi. Ŋa a loŋ ne ko, i ko Gambia diŋolu maŋ karte faa a ye, a maŋ ke wo ti de, doolu ye a faa a ye ne. Bari majority meŋ siyaata, n si n kali noo Kuraanoo la ko wolu maŋ karte fayi Adama Barrow ye. Mennu ye a loŋ ko i qualify ta, luwaa ye a dii ko ɲinnu ɲanta ka karte fayi Barrow ye ne. N si n kali Ala la, ŋa Kuraanoo taa, anduŋ Barrow te hani la ka i kali, ka a fo wolu maŋ karte fayi a ye. So, Barrow ye a loŋ ne ko karte fayoo a ye a win ɲaameŋ na, a maŋ taa niŋ siloo niŋ tooɲaa la, anduŋ Gambia diŋolu maŋ karteo fayi a ye. Wo le ye a tinna waatoo bee a buka tara comfortable de. Nuŋ te moo meŋ ye a loŋ ko a ko, niŋ a winta politikoo, a be wo daa tawuŋ na le, karaci, wo te ke la jaŋ. Haji jolonta fo a la network ko le mu, bari na, yeah. Haji, ŋa a miira moolu be. Moolu be n kola. A be different types, luŋo la a ka different types of groups le kumandi. Luŋolu a ka different types of kafoolu le kumandi ka naa ka taa State House aniŋ i be poroto ke la. Saayiŋ a jarita i faŋ puru i ye taa moo UDP dondikoolu duŋ moolu la mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambiyanolu ti, i ye taa i fintindi banku doolu kaŋ ka naa ka i loŋ State House, ka a fo i ye ko ali a fo ali bota UDP le. Donc i ye a ke kokseeriyaa ti saayiŋ, i ye a ke agentiyaa ti. So niŋ a tara moo meŋ ye karte fayi, a laata ko nte meŋ palaasoo meŋ to Gambia diŋolu le ye ɲiŋ dii n na. Genuinely ŋa a soto wo ɲaa le. A te jari la wo ye wo ɲaa. Bari niŋ i ye a je hani saayiŋ i be Haji nooma. I be Haji niŋ a dooɲoolu fanaŋ nooma koteke. I be moolu fanaŋ daa kaŋ luŋ wo luŋ i be taa kaŋ State House. I ye a loŋ ne ko, karte fayoo meŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo le win 2021. I faŋolu niŋ Ala teema ye a loŋ ne ko i maŋ a win. So i te dahaa noo la, i hakiloo te tenkuŋ noo la. I ye a loŋ suŋo, feŋo meŋ be a bulu, a faŋo ye a loŋ a maŋ ke a taa ti. Waatoo niŋ i ye a je daa wo daa, a ka tara sobiriŋ ne, a ka tara jiibee la, a be tili lafaɲiŋ, a be karoo, komi a be left and right, a be jiibee taariŋ. A ɲaa buka tenkuŋ noo. So baroo ɲaa te tenkuŋ na, because meŋ be a bulu la, a ye a suuɲaa le. Suuɲaa feŋo niŋ wo be i bulu la, i buka soŋ tenkoo soto. Bari n si a fo i ye doroŋ, m maŋ a fo fendinkoolu i te faŋ waafi la. Bari n si a fo i ye, hajji, niŋ Ala sonta, inshallah, ntelu te ke la wo moolu. Yes, i ka normally, i ka n approach le. Bari i ka meŋ soto ntelu buloo kono la, wo le mu ɲiŋ ti ko m buka moo nani, m buka kamfaa moo bulu la, m buka moo reject, m buka a fo moo ye ko m maŋ lafi i la kuu la. Bari n ka meŋ yitandi i la ko nte maŋ ke waafili feŋ, nte marchandise maŋ tara nte. Nte, i ka policy le landi, policy la programme i ka wo le landi. I'm a policy minded politician. I'm not a money minded politician. Bari niŋ policy te i bulu, policy te i bulu kono, so kodi policy le be itelu buloo kono, aniŋ promise policy, yeah. Niŋ kodi policy be jee, niŋ kodi policy be jee, fondinkelu meŋ be komeŋ ntelu, i ye jikoo bo ntelu to le, kaatu ntelu wo buka ntelu samba. Ntelu ko le Gambia, anduŋ ŋa a loŋ kodoo si siyaa ɲaa wo ɲaa, a te moo bee la foroyaa saŋ noo la. Anduŋ foroyaa kaatu m be looriŋ wo le kaŋ, luŋ doo sabaroo ɲiŋ m be meŋ kaŋ teŋ. M be bankoo fintindi la, ŋa a loŋ siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a be Gambia nafaa la. So that's what we believe in. Aji, quickly, sir, just ɲiŋ doroŋ ne mu m be i bula la, because ŋa a loŋ ɲiŋ na time waste la domandiŋ. Sir, Aji, last one weeks ago, audio doolu le bota. Audio melu ye a loŋ ko a jaaharoo warata baabaake. Melu ka Mansa faasaa. Naata maanoo la, ustaasoo la leak audio moyi, a be meŋ fo ka a daa la jee to. Wo duŋ ka president le faasaa, a ye a koyindi audio ɲiŋ ko ate mu Mansa faasaalaa le ti, Adama Barrow faasaalaa le ti. Bari meŋ ka naa jawuyaa a faŋo bee ti, a maŋ ke Gambianoo faŋo ti. Meŋ naata jawuyaa fanaŋ koteke, a ka naa Gambianoolu le mobilize ka i samba president yaa luŋ taŋ. Aji, ɲiŋ be muŋ ne ke la n na politikoo kono n na saama sini? A be muŋ ne tiɲaa la n na politikoo kono saama sini, luŋ taŋ? Aniŋ siirafeŋ waafulaa. Siirafeŋ waafulaa le fanaŋ mu de, drogue waafulaa wo le be a bala. I ye wo kuwo je ɲaadii le? Ɲiŋ ne mu n na politikoo tiɲaa la, bari bankoo be ŋatankoo meŋ kono la teŋ, ɲiŋ ne siifaa le bankoo bula ɲiŋ ŋatankoo kono la. Wo le ye a tinna n ko i ye ko meŋ be Adama Barrow bulu, a ye a loŋ ne ko a maŋ ke a taa ti. I maŋ ko feŋ moo meŋ maŋ ke i taa ti, niŋ a be i bulu waatoo, i ka tara sikariŋ faŋo, i ka tara sobiriŋ ne, i ka tara kamfaariŋ moolu kamma le, i ka tara aggressive ne. So, ɲiŋ moolu, ɲiŋ wo, I don't call him imam. Because nte moo kendoolu, niŋ moo be a la kuruyaa la, i kana kuma niŋ moo kendoolu to la. Ɲiŋ niŋ imaamuyaa jamfata ɲoo la. So, a ye meŋ ke, a ye a loŋ ne ko that's who Adama Barrow is. Adama Barrow meŋ ti, a te bo dookuwo la. Because Adama faŋo is deceptive, a filindirilaa le mu, a ka neeneeroo le ke. So moolu be tara la a bala, obviously, feŋo ɲanta ka a loŋ, there will be no real person around him. Fake le be tara la jee. Niŋ moo be fake taamandi kaŋ, fo a si fake baaroo le ke. Wo fake baaroo ɲiŋ, wo something Mr. Touré, a ye wo le ke pour a ye a faŋ enrich. And a ye a yitandi le ko, aniŋ meŋ fanaŋ be dookuwo la, i ye a loŋ n bee le ŋa wo je. So niŋ a tara a ye wo fo, bari ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ drogue meŋ ka duŋ, i ye a loŋ n bee le fanaŋ ye a loŋ. Jumaa le ka wo drogue naati, n bee le ŋa a loŋ. I ye a faamu? Jumaa le too ka fo drogue kuntu, i ye a loŋ n bee le fanaŋ ŋa a loŋ. So wo moolu ka connection jumaa le soto State House, i ye a loŋ n bee le fanaŋ ye a loŋ. Kaatu drogue trade meŋ naata port to aniŋ bii teema, wo naata ɲaadii le? Munne le keta wo kunto? I ye a loŋ wo maŋ fili n bee ma. Kokenoo naata jaŋ ne, a naata sukuru container kono la. Bari container ɲiŋ, i ye a loŋ, i ye ko, feŋo, i ye kokenoo fintindi jee, bari ko i si moo. Wo le mu Haji ti, ŋa a loŋ ne, yeah. Mala be daameŋ na hani saayiŋ. Yeah, mala be daameŋ na hani saayiŋ. So, obviously, meŋ a ɲiŋ ka meŋ fo teŋ, a ka a yitandi la le ko Gambia diŋolu ka meŋ fo Adama Barrow kunto, wo le be sabatiriŋ. Yeah. Adama, a la mansakundaa ɲiŋ koto la, Gambia is not a safe zone. It's kind of like a transit zone, a drug transit zone. Yeah. Drogue waafilaa, niŋ moo wulita wo ka tambi jaŋ ne la, because i ye a loŋ ne ko, teerimaalu meŋ be n na mansakundaa bulu la, a jamaa baa bee, wolu maŋ tara feŋ ne je fo i ka i kunkilaaku nafaa, anduŋ i ka paree le pour ka moolu sutura minnu ye a loŋ ko wolu le taa be drogue waafoo kono la, a na be na fondinkelu jamaa, i la baluwo, i la baluu ɲaa bee be kasaara kaŋ because of ɲiŋ drogue ɲiŋ. Kaatu niŋ moo meŋ taata fo a jomolita, a desperate, a maŋ dookuwo soto doroŋ, a ye a je a baamaa be confuse riŋ doroŋ, a baamaa maŋ daasamoo soto, a baamaa maŋ kontoŋo soto doroŋ, a ka confuse le. A ka tuna fo a ye taa drogue to, a te miira doo baamaa ko la le. So, drogue bee be ke kaŋ drug addict le teŋ. I ye a faamu? And then, drogue waafoo fanaŋ, a semboo fanaŋ be wara la teŋ. Because niŋ moolu desperate doroŋ, a ka feŋ ne ke meŋ ye a loŋ ko ite la miiroo la a maŋ ɲiŋ ne ka a ke. Bari ate hakiloo ɲiŋ, a maŋ tara a bulu la wo waatoo la. So, a ye taa maa wo kuu la, niŋ a maŋ taa doroŋ, a si a la baluu niŋ a baluu ɲaa taa ka kasaara. So, Adama Barrow la mansakundaa directly, comme I will quote the party leader, a ko is controlled by sectorial cartels and interest group. So, yeah, any department. Moo si ye a moyi, i ye a moyi le, na jambandoo ye, Moolu ye a muta jaŋ ne, i taata a waafi. Minister ye meŋ fo jee wo kunto jee, n bee le ŋa a moyi. Hani bii feŋ maŋ bo jee. President ko moolu ye jambandiŋo taa ka a waafi. I ye a loŋ jambandiŋo i maŋ a karafa, i maŋ a karafa ite la. I ye a karafa Adama Barrow le, a ye a dii a la mansakunda bundaa la. So niŋ wo suuɲaata, jumaa le ye wo suuɲaa? I ye a loŋ wolu le ye wo suuɲaa. So bari niŋ ite ko ite wo maariwo le je, i ye a loŋ ite faŋo le mu suŋo ɲiŋ ti. Ite faŋo le mu suŋo ti. Ite faŋo le mu sunkaɲo ti. So Adama Barrow, a la mennu ka taa kafu a kaŋ bii, mennu ka taa lafaa jee bii, i ka a fo youths olu, they are happy, ka kuu koteŋ fo, i ye a loŋ ne ko, niŋ i lafita ka a miŋ, ka bankoo diŋolu yeloo miŋ bii, i ye a suusuu bii, i ka taa Adama Barrow bala le, i ye a neenee, i ye tuluŋ a hakkiloo la, kaatu moo le mu a duniyaa loŋ ko a maŋ believe niŋ tooɲaa la. A believe politikoo ɲoo maanee le la, so ɲoo maanee le la, ɲoo bolu ke kaŋ, wo le ye a tinna bankoo be jaŋ bii. So wo le ye a tinna i ye wo Mister Touré moyi, ali ka meŋ kumandi imaamoo la, a ye wo kuma siifaa le. Bari a maŋ ɲaŋ na ka moo tereŋ, pour que wo mansakunda siifaa ɲiŋ, ɲaatonkoo ɲiŋ meŋ be jee, wo moo siifaa le mu. Allahu akbar. Aji, a baraka baake, a baraka. Billahi ke, fondinkee meŋ mu i ti, fondinkee meŋ mu i ti, waati, n be ke kumandi faŋ ŋa a fo i ye ko n be call la, n be i ɲininkaa la. N ka loo le sii le doroŋ, ŋa telephone taa doroŋ. Niŋ i be daa wo dandi, i ka a fo n ye le ko problem taa, ŋa go ahead. So, wo ye n kontaanindi i la kuwo la baake. Aduŋ, dimbaayaa le be i fanaŋ bulu. Gambianoolu, UDP nkoolu. Ali ŋa, Aji mu bolonkononkoo le ti. Aji be daameŋ bii, niŋ UDP ye i ɲaatilaa a la bii, aniŋ moo koteŋ, hani Ibrahima Soriba ɲolu, aniŋ fondinkee koteŋ mennu bee be URR kono be bii, n be URR konko la le. Ali ŋa n buloo fayi i kaŋ, a maŋ ke komi i be Aji le soŋ kaŋ, i be UDP le maakoyi kaŋ pour bankoo ɲiŋ ŋa a bondi mara ɲiŋ kono. So, Aji be wo daakuŋo le to bii. Fondinkewolu la president le filenti a be diyaamu kaŋ de. Suutoo niŋ tiloo, Aji ka tara diyaamu kaŋ, radio to baŋ, television to baŋ, a bee le to baŋ. Pour Gambia ye taa ɲaato, pour Gambia bo ɲiŋ sikataloolu buloo kono. So, niŋ a be wo ɲaama wo te, niŋ moo be dibeŋ koto, i fanaŋ ye tara tiloo koto. So, ali n kana sila meŋ keta doo la, ŋa meŋ ke wo doo ye, niŋ ŋa siifaa yelemandi Haji ɲolu siifaalu ye, n te nimisa la. Haa, n te nimisa la de. So, wo le mu n na kaccaa ti bii, aniŋ ali baadiŋ la Big Joe aniŋ Aji, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, Ala baraka baake, fo luŋ koteŋ, assalamu alaikum. Baadiŋolu, wo le mu Aji ti, Aji ali ye a loŋ ne. So, n naata le be kaccaa kaŋ teŋ, kaccaa la kuwolu la, kuwolu mennu ye a loŋ ko i be keriŋ banku ɲiŋ kaŋ, pour n si a loŋ ko banku ɲiŋ kaŋ, kata kuwo loŋ. Kata wo meŋ ye a loŋ ko banku ɲiŋ be taa la ɲiŋ moolu bulu ɲaameŋ. N ɲanta jee kummayandi la baake le ŋa banku ɲiŋ taa ɲiŋ moolu buloo kono. Noonte, a be koleyaa la i bulu baake le, a be difficult le, banku ɲiŋ te taa noo la, because ka bankoo tu ɲiŋ moolu bulu, bankoo le be sayi la kooma. Bankoo duŋ be sayi kaŋ kooma. Tiyoo sannaa felenti i be diyaamu kaŋ, aduŋ Barrow le diyaamuta Gambia baloo bee kono, a ko tiyoo be sanna le, tiyoo te donto la, tiyoo te waafu la dulaa koteŋ to, ndam du dem, ndam du dekk. Ite taa, i maŋ noo, i maŋ pare moolu fanaŋ ye nikindi. So ite ko ite be continuer la bankoo kaŋ wo daliiloo ɲiŋ ne kaŋ. Nte ye a miira wo ntelu ɲanta kuu keloo kuwo to le saayiŋ teŋ, ka banku ɲiŋ try ka taa ka a dii moo kendoolu la, moolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a be kummayaa la baake le. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu, Big Joe, meŋ ye a loŋ ko a ka kuwolu bondi ali ye jaŋ waati waati. Kiiliyaa, ate ye wo le samba mansakunda dookuwo fanaŋ kono la. Kiiliyaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ luwaa niŋ luwantayaa bo noo ɲoo to, ate la minoo to semboo ka mu semboo to dammaa, dammaa, dammaa le ti. A ɲinata daliiloo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le campaign pour ka 2016 pour ŋa Jammeh fintindi jee, ate ɲinata wo kuu le. So ate ye a miira doroŋ komeŋ niŋ i ko president doroŋ, president ɲanta ka ke governor ti, president wo le ɲanta ka ke councilor ti, president wo le ɲanta ka ke chairman ti, president wo le ɲanta ka ke VDC ti, president wo le ɲanta ka ke alkaaloo ti. Komi nuŋ to president be ɲaameŋ. Kuu bee Jammeh. Nga kuu bee Jammeh, kuu bee Jammeh, kuu bee Barrow. Ok. Exactly. So, ate ɲiŋ kiiliyaa ɲiŋ ŋa a bula feŋ ne kono le meŋ ye a loŋ ko a ye a bula fili baa le kono la. Kaatu a labanta ke la ate komeŋ, niŋ n si a fo noo doroŋ komeŋ konnanteyaa le ti. Ate labanta politikoo ke la konnanteyaa le ti. Like, niŋ feŋ feŋ maŋ keta, niŋ maŋ Barrow too faa kuto doroŋ, a ka munta doroŋ, wolu be ate jabuyaa kaŋ ne, a ka munta ko wolu be ate kele kaŋ ne. So, kuu bee to niŋ a be ke la doroŋ, fo i si Barrow too faa kunto. Niŋ ate too maŋ fo jee doroŋ, wo maŋ ɲaŋ na ka ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka ke, hani a tara moolu nafaa la. So, ɲiŋ ne a tinna biriŋ n dunta Kombo, moolu ye suula kuwolu meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko i la marseelu, bolonkolonkoolu naata wolu be Kombo kaŋ, because i maŋ a loŋ ne meŋ be Kombo. I ko Kombo, wo tumoo nuŋ to, niŋ 500 walla 300, i ka wo le ke la dépense ti luŋ wo luŋ. Itelu ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko bii 700 faŋo buka wo samba noo jaŋ, Kombo jaŋ. I la karammundo dindiŋo la school fees o, niŋ i naata jiibee i ye wo laa jee, i la buŋ luwaasoo i ye wo laa jee, wo bee lafaata. I naata marse kono jiibee, maani bootoo be daameŋ na, i naata jiibee, ɲewo, meŋ ye a loŋ ko, meŋ ye a loŋ Gambiyankoolu bee ka a loŋ ne ko, n bee faa ka meŋ ko Kombo tuuraa la, meŋ keta ɲewo ti. Bii wo buka soto Kombo jaŋ. Caaloo meŋ mu caaloo ti, niŋ i maŋ dalasi 100 le fintindi, walla 200, meŋ ye a loŋ ko a paanee faŋ maŋ tambi 300 la wo tumoo. Bii niŋ i maŋ dalasi 100 le fintindi ko la, hani caali kala naani i te a soto noo la Kombo jaŋ. So, ɲiŋ niŋ a ɲoo do, Kombonkoolu fanaŋ ye Kombo baluwo la karoo, baluwo la ŋatawo la karoo la, luwaasoo la deteŋo la karoo la, a la koleyaa la karoo la. Aniŋ presidentoo ye tax increment meŋ fo ka a be naa dookafu la naamoolu ma. So, niŋ a ye dookafu naamoolu ma, a be muŋ ne koleyaa la ali itelu kaŋ koteke, Kombonkoolu fanaŋ ye ɲiŋ Kombo. Aniŋ i ko meŋ kumandi la ɲiŋ so-called road demolition o ɲiŋ. I ko i ka siloolu meŋ, moolu la bitikoolu meŋ bayi boyindi taariŋ marseelu to, aniŋ sila dannaŋolu taariŋ. I be wolu meŋ boyindi kaŋ. A ye mantooroo meŋ laa fondinkeelu kaŋ Kombo jaŋ. A ye mantooroo meŋ laa musoolu kaŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le mu jendaŋ jaayoolu ti. Aniŋ minnu ka taa marseelu to, gaadinoolu to, i ka naa i ka waafi marseelu to taariŋ koteke. A ye ŋatawo meŋ taa ka a laa wolu kaŋ. Wolu bee mu kuwo le meŋ ye a loŋ ko Kombonkoolu fanaŋ ye wo kumboo le. Ka a je ko presidentoo biriŋ a be ɲiŋ ke la, a la mansakundaa, a maŋ sila taa siloo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ko compensation o ti, a maŋ calculate moo jelu le be foo la i la dookuwo la, a maŋ calculate moo jelu le be foo noo la i la luŋ wo luŋ baluwo i ka meŋ soto, moo jelu le be foo la, a maŋ wo calculate. Ate be doroŋ a ɲampita moolu kaŋ siloo kaŋ, because muŋ ne mu ate ye a je le ko komeŋ area council wolu le ka i munafaŋ, ɲiŋ bitikoolu meŋ be sila daa la, wolu le ka wo naamoolu taa wolu bulu la, puru i ye moolu la yiriwaa kuwolu fanaŋ ke noo i ye. So ate la miiroo to komeŋ niŋ a ye wo ke doroŋ, a be area council a be wolu le la revenue suppress la. Maanaa a be wolu le la revenue tontoŋ na, i si a je wolu te feŋ soto la, i be meŋ ke noo la. Ate too si fo doroŋ, a too si fo doroŋ. So wo le ye a tinna biriŋ ŋa diyaamoolu moyi Brikama aniŋ Hamat Bah ye meŋ fo jee, bee le ŋa a moyi n tuloo la. Ka a je ko Brikama area council moolu, wolu te feŋ ke noo la, because hani a tara wolu le revenue taa moolu bulu la, tax taa moolu bulu la, naamoolu taa moolu bulu la, wo naamoolu te i la yiriwaalu ke noo la. A ko fanaŋ niŋ i taata tubaaboolu yaa puru wolu ye i deemaa, ate te soŋ na wolu ye wolu deemaa kaatu ate ɲanta ka wo signé puru wolu ye wolu deemaa kaatu komeŋ luwaa ye a fo ɲaa le. Janniŋ yiriwaa kuwolu ye naa ka bo naŋ partners bulu la, fo a si tambi mansakundaa baalu la, wo ɲanta jee le puru a ye futa mansakundaa diŋolu ma. Ate te wo sign la. So, fo niŋ Yankuba, fo niŋ a sonta puru ka kafu ate ma, then a si a ke. Niŋ a maŋ soŋ a ma doroŋ, ate be kilomita 300 boolu dala West Coast Region. Bo niŋ kuma kenseŋ fo, wo ŋa a loŋ, ŋa a niŋ wo loŋ. A ko a be Serekunda konkiri la le, hani saayiŋ m maŋ wo je. A ko hani garambuuboo be la Serekunda jaŋ, a be a konkiri la le. Ɲiŋ 2023 meŋ tambita. So, hani i lafita doroŋ, i niŋ i la dondi ka baasi kuntuno taare. Banjul Barra 2019, a ko a be a konkiri la le, m maŋ a je noo. So, kuu jamaa jamaa a ye i fo le, meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke noo. Bari ɲiŋ fanaŋ laa wo daa la. A ko West Coast nkoolu ko a be kilomita 300 wolu dala jee, m be naa kantuŋ kaŋ saŋolu meŋ kono la teŋ. So, ɲiŋ bee mu kuwolu le meŋ ye a loŋ ko ŋatankuwolu le mu, siloolu la barakantanbaliyaa, mennu ye a loŋ ko wolu le be jaŋ. Traffic la tiɲaa, because i ye siloo bee taa, i ye a bee demolish, i ye siloolu bee taa, i ye a bee duluu ɲoo to, in the so-called name of construction, a si tara siloo hani kiliŋ maŋ taa a kaŋ, traffic ka block le, biriŋ somandaa niŋ siloo ŋota i buka taa noo. Wo niŋ a ɲoŋ sifaa sifaalu, wolu le ye baluwo niŋ baluu ɲaa kolandi, moolu kaŋ meŋ be Serekunda. So, wolu fanaŋ ye ɲiŋ ne raise. Nte fanaŋ UDP la stand meŋ ti ŋa a fo i ye ne, meŋ be dendiŋ economy la taaɲaa la, ŋa a fo i ye ne, ka a je ko niŋ n naata, tax increment, ka naamoo taa ka a lafaa, wo maŋ ke solution ti puru ka i la economy improve, puru ka baluwo taa ka a sunayandi. Ntelu la loodulaa meŋ ti UDP, wo le mu m be dépense ke la le, senoo la bundaa la a ɲaama, m be make sure la moolu la baluwo niŋ baluu ɲaa, a be faliŋ na ɲaameŋ, wo le mu bankoo la dépense bundaa ti. So, m be wo ke la le, ka naamoo taa ka a jindi, a reasonable. I si a je Gambia la bankoo la population be ɲaameŋ na, a maŋ siyaa baake. Bari n si kara la company baalu niŋ factory baalu attract la, n si i ɲaabondi Gambia fee, i naa i sii jaŋ, kaatu n na naamoo te koleyaa la baake. So, i be i la company meŋ la jaŋ, a si dookuwo dii fondinkelu la. Wo dookuwo ɲiŋ, a si ke faŋ ke fanaŋ i la jooraŋolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i be i taa la Gambia jaŋ. A si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si a fintindi noo bankoo ye banta la, meŋ be ko Sénégal, Mali, Burkina Faso ɲolu, aniŋ Guinée-Bissau ɲolu. Cape Verde ɲolu, wolu si naa n na bagage taa la jaŋ, n na port is at strategic location. So, ntelu be focus la wolu le kaŋ, i si a je Gambia si ke ɲontaŋo ti komeŋ m be nuŋ ɲaameŋ na, nuŋ to, bankoolu bee si naa noo jaŋ ka feŋolu taa jaŋ, jaŋ si ke marchandise center ti, business center ti, Banjul si ke commercial center ti, i si a je Africa a niŋ a dandaŋ ɲoolu, i si ɲaaboo jaŋ fee ka naa ka dépense ke jaŋ, factory niŋ company la karoo la. A si dookuu sotobaliyaa talaa fondinkelu kaŋ bankoo kaŋ. So, ɲiŋ naa doo ɲolu fanaŋ ŋa i lahidu ɲiŋ ne la. ko niŋ i ye karte faa UDP la mansakundaa ye, a be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa meŋ be moolu ɲaafita la, ka moolu bondi ŋataŋo kono la, ka soo naati Gambia, Gambia meŋ ye a loŋ ko a la fondinkee la manjariŋ kotek. Niŋ i be taama la duuma siloo taa, walla jiyo taa, puru ka taa tubaaboolu yaa, kaatuŋ tubaaboolu le be lafi la n na fondinkeelu la kotek, a maŋ ke n na fondinkeelu le lafi la tubaaboolu la bankoo la. Haji, youths are happy or youths are not happy? Niŋ meŋ ko youths are happy, niŋ meŋ ko youths are happy in this country, that means that komeŋ it reminds us that President Adama Barrow, niŋ i lafita ka a la feŋo domo doroŋ, i ka taa a la faa kaŋ, komeŋ kereŋ kafoo lemu. So, niŋ i lafita ka feŋ domo kereŋ wala fo i si tiya buntuŋo le suuɲaa, i ye juruma jee. Niŋ i ye wo ke, i be a je la kereŋolu be ɲoo tara la wo bala le. So, suŋolu, wolu le be a fo la youths are happy here. Because muŋ ne mu, i lafita youthsolu le ke la tiya buntuŋolu ti, ka youthsolu le kuruntu i ye ke tiyolu ti, kereŋolu be meŋ domo la. Bari nte soŋ na wo la, youths are not happy in the Gambia here. Youths are dying. They are not happy, but youths are dying. Biriŋ ŋa a je, ŋa video soto bii, ŋa a je, ŋa a loŋ ne i ye a bondi 1 month ago le, December, last December 10 fo something, i be siloo doo le kaŋ. I ka a ɲitandi ko a bee be Ŋa a record bii le, ŋa wo record bii le, wo video ŋa wo record bii le. Ok. Surprisingly, nte ye a je wo siloo ɲiŋ, ŋa a je a bee be Woodka. I ye muŋ ne je wo siloo ɲiŋ kaŋ, aduŋ Gambia la naafuloo be duŋ kaŋ jee to. Wo de ye n soŋ ne, wo ye n donto le, wo na tax le be duŋ kaŋ a to, i ye wo siloo ɲiŋ je jaŋ ɲaadii le, fo a necessary ta le baŋ? Siloo ɲiŋ a quality ta le baŋ fo a maŋ quality? Ŋa siloo ɲiŋ record for a purpose. Siloo ɲiŋ last year 2023, around, let me say, November 1, is it around November? M be tambi kaŋ siloo, October or November, around that end. M be tambi kaŋ siloo ɲiŋ kaŋ jee, ŋa a tara sila kutoo le mu. Siloo ɲiŋ i ye a dadaa from 2022 le mu baŋ, after the 2021 election, Barrow ye a dadaa. Kaatu campaign ko la, m bee le ŋa Barrow moyi, a nene kaloo biriŋ a be diyaamu la. A ko a be siloo dadaa, siloo meŋ ye a loŋ ko a ka a bota, a kota a too fo la. A kota jee fo la, a ko Coocinkoolu ka taa daamiŋ. A ye moo jamaa fanaŋ ɲininkaa. A ye moo jamaa fanaŋ ɲininkaa jee, moolu hakkiloo ko tambuta, niŋ i ye daa wo daa fo a si a fo jee de, niŋ i ye daa wo daa fo a si a fo a maŋ ke jee ti. Fo labaŋo la a faŋo hakkiloo ye a muta a ko Coocoolu ka taa sali daamiŋ. I ye a loŋ Cooco wo mu buŋo le ti. Instead of a ye a fo Christian ka taa, but a ko Coocoolu ka taa sali daamiŋ. Cooci tonkoolu ka taa sali daamiŋ. Coocoolu ka taa sali daamiŋ. Instead of Christian ka taa sali daamiŋ. Wala video ɲiŋ be m bulu le faŋo to. Video ɲiŋ fele m bulu jaŋ, bari m maŋ a loŋ. So finally, siloo ɲiŋ, biriŋ a ye wo kumoo fo luŋ meŋ na, biriŋ a ye wo kumoo fo luŋ meŋ na, aniŋ bii, aniŋ n na first video teema, m be siloo ɲiniŋ kaŋ, wo siloo Coocoolu ka taa sali miŋ to le. Ŋa siloo, ŋa a ɲiniŋ, ŋa a ɲiniŋ, ŋa a ɲiniŋ, ŋa a ɲiniŋ, puru nte fanaŋ ka a bula laahidoo, Barrow la laahidoo dammaa le ma, a ye laahidoo le taa moolu ye, a maŋ timmandi, n fanaŋ ka a bula wo le dammaa. So ŋa siloo ɲiŋ, ŋa a search, ŋa a ɲiniŋ, ŋa a ɲiniŋ fo n taata tara a be siloo meŋ ma, wo le mu Tujereng, niŋ i futata Tujereng. Siloo meŋ taata Tujereng na garage to, i la marché to. Wo siloo meŋ bota Manaba kaŋ, ka taa Tujereng na garage to. Wo le continue ta ka taa, ka feŋ daamiŋ na Kunkujang Mariama. Wo siloo ɲiŋ ne too mu Kunkujang Mariama. So biriŋ n futata jee ŋa siloo ɲiniŋ, biriŋ n futata ŋa siloo ɲiŋ je, ŋa i la moolu ɲininkaa, ɲiŋ siloo a dadaata waati jumaa le? This was around October. Biriŋ ŋa i ɲininkaa wo la, i ko siloo ɲiŋ dadaata, aniŋ wo luŋo teema a maŋ tambi kari 9 la, biriŋ i ye bandi a la. Yeah. Bari n ko ɲiŋ siloo maŋ tambi kari 9, i ko a maŋ tambi kari 9, so n na moto, n ko loo, moto loota. N faŋo jiita ŋa siloo ɲiŋ jiibee. Siloo ɲiŋ bee niŋ dinkaŋo le mu ite, Big Joe. Siloo ɲiŋ bee tiɲaata, jiyo ye beroo bee kuu, a ye manoo ɲiŋ kuu. I ka munta ko doroŋ siloo meŋ na, it lasts for 50 years. N naata a fo bari n maŋ laa a la, n ko ɲiŋ boy soo, n ko no, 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 n ko that cannot be. I ko no, i ko i ye i kali n ɲe, i ko billahi wala siloo ɲiŋ, i ko siloo ɲiŋ maŋ 9 months, a maŋ tambi a la. So i naata a fo n ɲe ko Barrow be ɲiŋ siloo le ma, ko siloo meŋ ye a loŋ ko Cooci siloo, i naata a fo n ɲe, dindiŋo ɲiŋ naata a fo n ɲe, i naata a fo n ɲe wo ɲaama. N ko, i ko haa, n ko okay. N naata n na camera bondi, n na siloo ɲiŋ, ŋa a video. N ye a muta nuŋ. So, guess what? Biriŋ n damanta nuŋ ma, a waatoo ɲiŋ, n be bo la, n taata jee koteke, I have a mission de. Biriŋ n taata jee, n be bo kaŋ jee December 12. Wo December 12 jee, n naata jee around 1 o'clock, 1 a.m. N naata grader je siloo ɲiŋ kaŋ koteke. Dulaa meŋ ye a loŋ ko dinkaŋolu be jee, i ye a seeta koteke, i be